Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, da·alba an·ching namen important koborko nianggen. Nibo ripengrang, anga ia video-on na·songna anga aganatachim. Sal 13, sal 14-rang ong·engaha. Ia video-ko tariatmitingon na·songna anga aganatachim. Russia gong·rakbeen North Korea-ni soldier-rangko rime apsan ong·e Ukraine capture ka·e donengachim ba Russia-ni ia Kursk minggipa region-ko, da·ode iako ra·sekpilna am·gnokna. Iano na·song dal·e dakgrikaniko knagen ine anga aganatachim ba. Aro uni ja·mano second video anga Ukraine Russia war-ni gimino ia video-ko tariatachim. Unoba ia video-ba na·songna anga aganatachim, je Donald Trump-ni re·bana skang Ukraine ba Russia ba da·o intense level-o war-ko dakgrike dominate ka·na gita dake joton ka·gen. Jedakode Trump re·baeming negotiation ka·dile on·a somoio ba peace agreement-rangko sign ka·grike on·a somoio advantage-ko man·na gita dake eneming aro da·o ong·aba ong·bebeaha. Ukraine Russia war namen da·o rangsa dingdo dingdo dakpilengaha. Aro na·songna anga aganatna, Russia ia Kursk minggipa region-oniko Ukrainian soldier-rangko rikatpilna gita dake man·aha. Gimikkode man·kujaenga oe, gimikmango Russia-ra, oh, sorry, Ukraine-ara ia Kursk minggipa region-o capture ka·aniko niata ong·a ong·ode, chong·motan 160 square kilometers-rangni gita dake capture ka·achimna, indiba da·o 560-rangna gita dakede Russian soldier-rang ba Russia-rangara capture ka·pilna gita dake man·aha, da·o 800 square kilometers-rangni gita dakensan jokna. Da·o na·songna anga article-rangkoba mesokatenga, ia kai nibo, Ukraine has lost over 40% of land. Ukraine lost 40% of Russia's Kursk. Una agre Russia reclaim ka·pilaha 40%-rangni gita dake ine bang·e news kobor chapakarangko na·song niken. Aro da·aoniko latest situation-ko niata ong·ode Ukraine namen pasiaha, namen jachangengaha. Uchinma uchinma dakengaha, jajaengaha. Two front side, two front side means de side ge·gnichi bakani bisongara war-ko a·bachengata ga·akjok. To side ge·sachi bakni Russia-ni attack ka·anikon defend ka·na gita dake neng·nikengachim, da·o side ge·gni ong·srangjok. Uan baksana army-ba komia. Uchi Russia-chiko niata ong·ode Russia-chi indakpile soldier-rang bang·a. Lak lak. Uni ja·mano North Korea-ni soldier-rangba re·bae dongenga. Da·ode uni a·selo Ukraine namen problem-o ga·akgnok. Actually, ga·akgnok means de problem-o ga·akengaha, uara maidake na·songna anga aganatna, da·o ia Kursk region-ko Ukraine-ni capture ka·e donganiko niata ong·ode nibo, August, ia bilsinin 2024-ni August jarangoni dipat, 6 tarikrangoni dipat Ukraine-ara ia Kursk minggipa region-chi napna gita dake a·bachenga, attack ka·eming bisongara capture ka·e donna gita dake a·bachengahachim. Chong·motan na·songna anga ia map-ko mesokatenga, ia kai nibo, ia ka·ma area-chi Ukraine-ara indita a·arangko chong·motan Russia-na wate on·na gita dake nangaha, jekai Donbas inenggipa, uni ja·mano Donetsk, Luhansk minggipa, da·ode ia area gimikkode aro ia Crimea na·song ka·machi nikenga, ba iakode 2014-on Russia-ra ra·seke ra·aiahachim, una agre ia region gimikkon Ukraine Russia-na wate on·na nangahachimba. Indiba chong·motan uni ja·mano Ukraine-ara inchi kosakchi baka ia Sumy region-ko na·song nikengaba. Aro uchi Russia-ni Kursk minggipa region. Da·ode ia Kursk minggipachi napdrange bisongara ia Kursk minggipa region-kode capture ka·e an·tang control ka·e donengahachim. Indiba Russia North Korea-ni soldier-rangko man·chape gimikmango 59,000 soldier-rangko rangsana inchi baka okamate, ong·kadate, field-o ong·kadateming dakgrikeming ian Ukrainian soldier-rangko ki·sang bitinate katatangpilaha, mane katatpilaha. Aro na·songna anga aganatna, ian Russia-naba Russia-ni history-o World War II-ni ja·man, history ong·ja, mane World War II-ni ja·man Russia-ni a·ako, Russia-ko attack ka·chenggipa aro Russia-ni a·ako indake re·ange capture ka·chenggipaba ian Ukraine-an ong·enga. Mane World War II ja·manonin darang country-ba Russia-ko attack ka·kujaengachim, Russia-ni a·ako indake ra·seka dongkujachim, but Ukraine is the first one that Russia-ni a·ako, territory-ko capture ka·ahachim. Aro da·o ia Ukraine Russia war-ko niata ong·ode nibo Russia-san aggressive ong·enga, Russia-san aggression ka·enga, indake ong·jane, Ukraine-ban aggression ka·enga. Ukraine-ban man·na gitade joton ka·engachim, Russia-ni a·ako aro capture ka·dapna gita dake, ia Kursk minggipa region-ko bisongba jakkepe dongna gita dake, hold ka·e donna gita dake bisongba joton ka·engachim. Aro uni a·selon Zelensky-ba uchi Russia-ni in-depth long range missile-rangko use ka·na gita dake a·bachengataha, jedakode ia area-ko mainanoba Donald Trump re·bana gita dake da bang·jaengaha. Jasa jada, jasa adasanjok. Da uni a·selo ia region-ko da·o hold ka·e donna man·a ong·ode, amban peace agreement-rangko ka·grike on·a somoio on·tisa advantage-ko man·gen. Dade uni a·selo Zelensky-ba ma·sia. Indiba Zelensky-san ma·sia ong·ja. Uchi Russia-chiko niata ong·ode Putin-ba ma·sia. Je Ukraine-na ia Kursk minggipa region-ko capture ka·e donna on·aia ong·ode, ba bisong man·angaha ong·ode, ian amban Donald Trump-ni re·baa ja·man ian peace agreement-rangko ka·e on·a somoio, negotiation dake on·a somoio, an·chingara ia Donetsk aro Luhansk minggiparangko chong·motan ka·machiba capture-de ka·e donengaha oe. Indiba Ukraine demand ka·telaigen. Na·song chingna ia a·ako wate on·oa ong·osa, chingaba na·songni ia a·ako wate on·gen ine inggipa negotiation-ona re·angna gita dake nangaigen. Uni a·selosa da·o Putin-ara Donald Trump-ni re·bana skang ia Kursk minggipa region-ko Ukraine-rang capture ka·e donengachim jokona da·ode ianoniko wipe out ka·e galna gita dake joton ka·enga. Aro uni a·selon Russia-ra ma·sia. Uchi ka·machiba dakgrika ong·ode, aro iano kosakoba dakgrika ong·ode, chong·motan on·tisa shortage ong·naba gnang. Aro ian Donald Trump-ni re·bana skangde jegitaba mantelna nanggen inen North Korea-oniko agreement-ni through North Korean soldier-rangkoba okamataha. Aro ia indake dakgipa step-ko ra·ja ong·ode, Russia-nara namen noksan ong·gen, nibo. Russia-na noksan ong·gen ine aganaton Russia-na chake aganatenga ong·ja. Ian Russia-oni perspective-ni gita dake, Russia point of view-ni gita dakesa anga na·songna anga aganatenga. Mainanoba na·song uchi Ukraine-ko niata ong·ode, Ukraine-o da·o mai donga? Ukraine-de basakonen ia war-o amjenggnokchim, wate on·nan nanggnokchim. Uchi Western country, NATO, USA tingni support tingchisa bisongde da·o an·tangko defend ka·oba ka·na man·enga. Attack ka·na ine nangoba attack-ba ka·na man·enga, aro cha·e ringe survive ka·aniko niata ong·oba AIDS sokbatingani a·selosa cholieba cholienga. Ong·ja ong·ode basakonen okkimu dongen sichipetgnokchimkon sawa ma·sia. Ine direct aganatode Ukraine-ode mamung power-an dongjachim, indiba tangka, paisa, jegitaba nangenga, weapon, silchidari chu·gimikkon gipinrangsa on·atenga, jekona gipin country-rangsa. Dade uko ra·e mangmangsan biade Russia ming dakgrikenga. Indiba Russia-ko niata ong·ode Russia-de an·tangni jam nokonikon bikot manchae dakgrika ga·akenga. Da·ode uni a·selon ia war-o Ukraine-na Kursk minggipa region-ko capture ka·e donna on·aia ong·ode, amban Donald Trump re·bajoko peace deal-rangko ka·e on·a somoio ian Donetsk aro Luhansk, Donbas region-oniko ian ge·sako ong·jaode ge·sako wate on·na gita dake nangtelgen. Ukraine-ara demand ka·telaigen je chingna na·song iako wate on·a ong·osa, chingaba na·songni Kursk minggipa region-ko wate on·gen ine ingipaona sokangna gita dake nangaigen. Da·ode uni a·selosa una skangan Putin-ara wipe out ka·e galna gita dake am·enga. Not only wipe out, wipe out-de ka·e galchongmotgen, da·o 800 square kilometer-rangni gita dake dongkuenga ine inenga. Da·ode aggression ka·an ka·a dakengaha. Uni ja·mano an·ching ia ka·machibara ia Donbas region, Luhansk region, iarangode on·tisa peace ong·e donganiko knahachimba. Mane, Russia oe jegita ia na·song nikenggipa red area, iako jegita capture ka·aha, ka·aha. Una agrede capture-an ka·jaengahachim Russia. Mikkangchi dakgrikroroan dakgrikroroangjaengahachim. Indiba da·ode Russia ia ka·machibakniba Ukraine-ko aro sikdona gita dake a·bachengatengaha. Ukraine-ni aganani gitade ian Ukraine-ni ia moves-ara, ia tactic-ara namen wrong-chimna. Je Kursk region-koba uchi dakgrikeming aro iano da·obatai ia Donbas region-oba defend ka·na iara an·tangni capability-ni kri ian step ra·a ong·jahana. Ian army-rangara, soldier-rangara komia, weapons-rangara komia. Da·o side ge·gni uchi Kursk-chiba ong·gnok aro da·o iano Donbas-oba ong·gnok. Da·ora baniko man·chakgen Russia-kora. Ian Ukraine-ni dal·begipa gualani ong·ahana. Aro iakora Ukraine-ni army chief-an aganengaha andake dake. Aro aganani gitade chong·motan Ukraine, sorry, Russia-ra ia Donbas region ia ka·maoniba da·ode Ukrainian soldier-rangko sikdona gita dake a·bachengatengahana. Salnan 100 meter, 200 meter dake dakerang da·ode Ukraine-chibakna sikdona gita dake a·bachengatengahana inchi ka·machibakaba. Aro uni a·selosa da·sio angaba Ukraine-ara da·o namen problem-o jachangaha ineming aganatenga. Mainanoba da·o Ukraine-o option-an dongjaengaha. Uchi Kursk region, Sumy region-chi bakako defend ka·genma? Aro da·o iano ka·machibara Donbas, Crimea side-chi bakako defend ka·genma? Da namen mandikgnok. Aro uni a·selon da·o Ukraine-na mandikgnok ine nikaten da·o UK-ara an·tangni soldier-rangko North Korea, Russia-na soldier watateming da·o field-o dakgrikatengaha ong·ode, UK-ba, chingaba Ukraine-na chingni soldier-rangko watatskagen ine aganatade aganataha oe. Da·o basako watatgen watatjawa ukode ma·sija, haita gong·raken watatnaba gnangkon aro watataha ong·ode nibo unode ge·bri indirectly de Ukraine-na support ka·enga oe bang·a country-rangan, indiba direct involve ong·ako niata ong·ode uchi Russia aro North Korea, uchi UK involve ong·aha ong·ode ian UK aro uchi Ukraine ong·skagnok. Mane ge·bri country-rangni war ong·gnok. But report-rangko man·ani gitade UK-ni Ukraine-na soldier watatna amako knae da·o Russia-ra UK-ko cyber attack ka·na gita dake planning-ba ka·engaha ineming knaenga. Una agre Putin US aro UK-koba Ukraine-ni through warning on·ataha categorically. Ia uara mai dake ine nang·ode nibo Ukraine-ara da·o overconfident ong·eming mesokenga. Da·ode uni a·selo US-ni missile, US-ni defense system donga ine ting. Na·song overconfident ong·engakonba. De indide. Na·song haita indide Russia-ni Oreshnik minggipa missile-ko knakujaenggen. Ia missile-ara sound-na bateba 10 time speed-o travel ka·na man·ana. Da·ode ia missile-chi chinga gogen ine openly warning on·ataha ian bani US-ni defense system, bani UK-ni defense system na·song defend ka·ine man·a ong·ode ine Putin-ara challenge ka·atsranga. Ripengrang na·songna anga mingsa katta aganatna sikenga. Anga salgittam ong·jode salbri ba antisarangnan anga video tarina man·jawakon. Da·al ia video-koba tariatjawajok inen chanchiachim indiba na·songna aganatna, na·songna ia message-ko sokatna inengipasa ia video-koba tariataha. Aro da·o last-o aganatenga na·songna anga antisarangona kingking video upload ka·na gita dake man·jawakon. Maina mai reason aro mai problem ine nang·ode ian angni ong·ronggipa mouth ulcer ong·enga. Jeni a·selo anga kattarang name dake agana man·ja aro cha·a ringarangba namen problem ong·enga, namen saa sadika. Da·ode uni a·selo ne. Da·oba alamala ku·preta ku·pretja dakesa joton ka·manchae chakchikeming na·songna aganatenga. Deming da·alni video-de ian bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.